Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan BMScom. Pada kesempatan kali ini kami akan memberitahu cara upgrade RAM dan SSD laptop Acer serinya 4738Z atau 4738 series ya. Jadi 4738 atau 4738Z itu sama aja caranya. Nah, ini bawaannya RAM-nya masih 2 GB dan masih pakai hard disk. Jadi kita mau upgrade ke RAM-nya 8 GB dan pakai SSD serta ditambahin HDD KD buat hard disk lamanya supaya masih bisa terpakai. Bagaimana caranya? Ikuti terus langkah-langkah berikut ini. Buka semua baut yang ada di belakang laptop ini, termasuk baterai ya. Kalau ada baterainya wajib dibuka dulu untuk laptop ini karena emang awalnya nggak pakai baterai, jadi udah tanpa baterai ini. Kita tinggal buka semua baut yang ada di belakang ini. Setelah semua bautnya tercabut, kita tarik dulu DVD-nya ya. DVD-nya tarik, lalu kita angkat nih tutup ini pakai congkel pelan-pelan. Nah, ini bagian dalamnya seperti ini ya. Ada hard disk, ada RAM, ini prosesornya, ini baterai CMOS. Ya, ini RAM bawaan sebelumnya dia masih 2 GB ya. 2 GB, PC-nya 8500. Sedangkan untuk hard disknya sendiri, ini buka ini dulu ya, soket ini kita buka, lalu kabelnya angkat, fleksibelnya. Nah, ini harddisknya tinggal cabut. Ini harddisknya 320 GB nih ya. Nah, untuk ini kita akan upgrade RAM-nya jadi 8 GB plus pakai SSD, nanti juga harddisknya pakai KD. Ini kita udah siapkan nih. Untuk RAM penggantinya kita menyiapkan 4 GB PC 10600 kali 2 piece ya. Jadi pasang di sini. Nah, ini untuk SSD-nya. Perlu diingat kalau teman-teman belinya SSD baru, dia pasti kosong, jadi wajib install ulang ya. Kalau enggak cloning dari harddisk sebelumnya. Kalau ini saya SSD-nya udah ada OS-nya, jadi nggak perlu install ulang, tinggal dipasang aja. Pasangnya di sini, ya. Lalu kita pasang lagi fleksibelnya. Untuk laptop tipe ini KD-nya pakai yang tebel ya, yang ukurannya 12,7 mili. Karena untuk HDD KD sendiri ada dua model, yang 12,7 mili yang 9,5 mm. Jadi jangan sampai salah beli, nanti nggak bisa dipasang. Ini kita pakainya yang 12,7. Kita buka dulu plastiknya, lalu kita pasang harddisknya. Nih, soketnya disamakan, tinggal kita baut dari bawah ini. Bautnya sudah disediakan dari kemasan HDD itu ya, udah termasuk baut.
pasang. Untuk tutupnya pakai yang ini aja nggak apa-apa, yang bawaan dari Kedi, karena yang punya laptop udah jelek. Oke. Jangan lupa ini dudukan belakangnya dicopot juga ya, buat ngaitin nanti di motherboardnya ini. Jadi kita copot dulu pengait belakang dari DVD-nya. Lalu kita pasang di sini. Seperti ini ya jadinya. Selanjutnya kita tutup belakangnya ya. Ini dipasin dulu ujungnya sama konektor chargernya nih, patokannya biar gampang. Kalau dia udah masuk kita bisa neken semua. Kalau yang ini konektor charger belum masuk biasanya susah masukin ininya. Pastikan semuanya rata, rapet. Tinggal kita pasang HDD KD-nya tadi seperti ini ya. Nah, bila sudah masuk, kita tinggal baut semua baut yang ada di laptopnya. Jangan sampai ada yang ketinggalan ya, semua harus dipasang baut. Setelah semuanya terpasang, kita tinggal tes apakah RAM yang kita pasang support ya. Kita nyalakan dulu laptopnya. Oh ya, perlu diingat, sekali lagi saya tekankan, untuk SSD wajib install ulang ya. Jangan sampai nggak install, kalau nggak diinstal pasti kosong. Oke. Ya, masih proses booting, udah ke SSD nih ya, dengan RAM-nya 8 GB. Kita cek apakah RAM-nya terbaca. Kita klik kanan di PC-nya, lalu pilih properties. Di sini bisa dilihat teman-teman, ini prosesornya masih pakai P6200 ya, masih seri lama. Ini RAM-nya sudah terbaca 8 GB. Berarti RAM-nya support di laptop ini ya. Bagaimana? Cukup mudah atau cukup sulit? Kurang lebih caranya seperti itu ya. Teman-teman bisa coba sendiri di rumah, tapi harus tetap hati-hati, karena kesalahan bisa mengakibatkan fatal. Tadinya mau coba-coba biar tahu, biar ngirit,
tapi ternyata malah laptopnya rusak, mati atau lain-lain. Jadi teman-teman harus berani ambil resiko, karena nggak ada pembelajaran tanpa resiko, semua ada resikonya. Oke, demikian, semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.